Hola, ¿qué tal? Soy Lutz Petri, el coordinador del ciclo Cocinando en la Térmica, y quería daros desde aquí, desde casa, algunas recomendaciones durante estos días de encierro no voluntario, digamos. En primer lugar, como adicto a las compras online, os recomiendo una tienda que se llama Petra Mora, es nacional, en la cual podéis comprar productos frescos, homenaje y otros utensilios de cocina. Luego también recomendaros los mercados locales, como el Mercado Central de Málaga y otras tiendas ecológicas que siguen abiertas, ¿no? Aula Verde es una de ellas en Torremolinos. También podéis seguir haciendo la compra por internet. También os recomiendo algunos vídeos de cocineros importantes que están desde sus casas también siguiendo trabajando, como por ejemplo Dani García, Paco Morales, del restaurante Nor de Córdoba. Tienen vídeos muy interesantes de recetas sencillas y a la vez de alta cocina, que se pueden seguir casi todos los días a través de Instagram. Mi mismo Instagram también, a través de Lutz Petri, tiene algunas recetas bastante recomendables también, fáciles de hacer, que podéis seguir. Cada 2 días suelo publicar una receta. Y por último también quiero recomendaros una serie que es Foodie Love, que se emite en HBO, y 2 libros. Uno es el recetario de la sección femenina, aunque suene un poco raro recomendarlo, es un gran libro de los años 50, tanto de recetas de cocina popular como de alta cocina. Y también, por último, La cocina y los alimentos de Harold McGee, que es una guía imprescindible de cocina, sobre todo ya para los cocineros y cocinillas más avanzados. Un saludo desde Torremolinos, pasadlo lo mejor posible. Saludos, adiós.